heini ma bethechrau, na chwenich brod na moethau. Mae'n bodlon yn ei filltir sgwar, cynefin gwar ei ddiddiau. Fe wyr am ffai pob llwyno, o'r cymdi i langynog. Mae'n arwr bro fel heliwr pri, a'i chwedlau i li yn enwog. Cymydog ffein di hafal, mae'n ffrind i bawb trwy'r ardal. Hysbys i bawb yr rydd rhendon, ei roddion yn ddiatan. Don gareg ddi tan rhaid yr ymochnad, yn hen sir drafardwy, gŵr sy'n dal i ffermio yn y dillen ffasiwn. Fyd mae'r geia yn cychwyn yn un yn gareg ddi don y dillen. O, beth o'n arta, yn diwedd o'r pob ar os da'r rhan. Yn ten, dyn ni'n gael ei dwy garw. Ni'n barod efo'r blawd na doi. Bo! Na fo. I gareth i ddim yn fferm hawdd i'w ffermio, ond mae Don yn dod i ben yn hwylus efo cymorth ei gaseg ffyddrol am bes. Porthyr dyfed wedi'r eira i'w gwaith heddiw. O, na re. O, salwch na re. Yna ni'n dair chod i sain, ie? Dei ma ddenga Don sy'n byw adre ac yn gweithio mewn fferm gyfagos. Ydy'n acw. Mae'n gwneud diwedd ebryd chi? Mi ddawa, siw wedi diwedd.
Trydydd o diwn dawn i fe, chi? Diwn ar ddo. Cynnig a beth ydy'n meddwl? Trydydd o mai. Trydydd o mai ar yna chi. Ie, trydydd. Ie, ddim. Ie. Iawn, roch chi'n fama rhywbeth ni gael anwy. No, bwa. Ydy agor hws gan? Ie, iawn, na i ddod. E? No, bwa'n iawn. O, yna ti'n gwneud. Ok, iawn. Cefn, cer ac i. Dyn ni'n mynd allan lawer, mae'n ffarmwrs yn gofyn i ni am bod ni'n cadw'r cwn, de. Mae'n ffarmwrs yn gofyn i ni, na i fynd i. A wedi cyda nhw'n golli wyn bach. Felly o ffarmwr wedi ffonio chi ddol, bod wedi colli dau. O, wedi wedi dod draw, eisio. I ofyn eto ni, mynd â'r cwn draw i'r llwyn ma. Di. Oeddi hwn yn wyn go... Di. ...sicr ar gynhoedd? Di, mae o. Os da chi awdwyn o'n ffordd ma'n mynd. O'n mynd lafi, dwi'n wyn o'n wyn Mae di dafod chi fawr yr ath wedyn, nhw wedi di dafod cario rwy'n, mae di dafod yn ysgolio chi. Ydy, mae di cael glas ar gwaed o'r te. Mae'r ein gweud mi gef, mae'n ni'n tynnu lot o lwy'n ogwyd. O, ond yna, yna beth sydd wedi dweud. Wel, ond i bai bod chi'n dal o'n beth. O, sef nhw'n glas, sef nhw'n glas. O, mae'n siŵr yn fydden. O, sef? Pistill, rhaedr, llan, rhaedr yn ochrad. Mae yna filoedd yn dod bob haf i weld y pistill. Mae rhyw gyffro rhyfedd yma. Mae yna gyffro hefyd nôl yn fferm y garreg fi, nepell o'r pistill. Mae Bess wedi dod â cyn.